Театр артак ахак ирон фынжы хужану. Арта ансуй, драматург, режиссер, ама актер. Удон сцена масыраха шуй, уйву фынжы баркада хужан. Каразии код шифтынзой, код шузой, умай бира аражгау. Кадама ирон культура ил ишку ишчи жардайрышти, архайта и адартырыраштыл. Код дайн удол дайлакад, вот удона амранг иш, сагат ирштона адамон артистка, сырхата роза. Я хуша хай хаши фынжы баркадма. Роза, рагайдан балыттан. Ома самая фем балам, ма каразияндан хаштафа канам. Бона тадаркутам, май эрштэнг раждану, май макуха кай бафтадиш, ама манкайш ражда. Нахашан балан бушниксу. Ярды қауқақчырг, фарны қауқақчырг. Ама айвадыма кударбак ақсав кутта, сыдаш ражынгард кутта. Фацади дарзоя обонта хорж ой патандар. Телевизор матика шуд ванандар. Ама сылрашуд, ама амунчум бонта канат. Дыкагайта бужнак. Каймар бахуттай. Мана хасын нахашма уйтхай. Ер раст кужагам. Вот машраж кутта магыцылай фаштамадар. Вацаган школай кахур куттон зоя. Хёдай фаштамадар. Мажырдық шайтта. Айвадма. О. Умас ер суфеттай, ер суфекуштай. Варта маханнахи қау наудиш, камавдыштай койсце называдиш. Клуб назы науди усраштак. О. Ама юсадиштам варта БМКама. БМК клубма. Мы юижар куди вот та ирон театр арлашта савардар спектакль жейна життон суви рашт кужагон вот манылта камдар сидию вацаганию и он даждуа да шаже. Ама махиштарта мадуа хиштар хой шахисам билетте балхаттой мана ничинис балхатта. Ама ждар шафашта шаготтан шафашта аситтан. Шафашта аситтан БМКама адам сидиштер хурдам юсидишта мах юлдарна кау. Маждар хурдам аситтан ама билеттан ауди адам бриштой билеттан най. Ishte вот after удиш ама дуарша шарыл бахаштой. Йояш адам удихос ама сидиш бажыр джанта. Йой абон хужан жонан. Спектакль. О, спектакль. Ашта апатфацак софеттон и жон. Йой феттон. Дана хашта найшон. Ашта мухтар феттон. Ма фацак спектакль мухтару димананта. Мананта бажыр джанта уди. Аза чиуди чизу қаж. Хержи бақуды коттон. Цихите майыр беже, ой ахам, бажар хок коттар, да яфта. Ishte мазы бақуды коттон. Мамагашка қолаты вера уди. Йой, удонсыз дугайзы бақуды коттон. Ашта қалагаты Федяй бақуды коттон мухтар. Усы дуба сашты. Сцене кудартыв той. Ой, намангдар. Ама кудра хабар автарава дишама адам бабрштой дорта баттой ма бабрштой ма шейх шам фадан ма бахаштой нида машева. Ама лаут фадан ма математика я хурганак даурата шиме валкуш. Ама лаугун автомай маму ишкаш дижей на фиттон яр фарсир кайраж ма каш там фардиша гай вартартакас да усузанчагана. Ама дан автакана цирихава ما بناتنا فارون ما خذ دخسور لودي بعدي فلا بعد جاكوتا وي أما وما يفخرتا وما يسوي أما وي كفيتون هاي ما خرجنا جوا القش لهم جوا وديو فرش در كدام دراستن وتر دراستن التما وما يفشتا ما منوديش آخر كنا جيرون ليتراتورة آخر كنا بيجيل تليجا أما وي архайта азухтар яхам шкутсакта варта ама азухтар йомужа фарынчында юны хашайна о фарынчын схоныш нисал ама кайжаган хикау маматир хояш ахургонтарна оди фала анавита оди жончын шлгоймак мафта сахкарнла оди уйфашта куфадан школа ахур вад кудартагдавай фи куштон ирон театры амбыртканын скорджага
ما خيقوردم شارشتون ما بينونتا ما مادم ما فد نخمودشتي ما آدم خات مثلا مدرجش ك جان مارتن كاتشنو آدم كرازي في شرم جنگيا آدم كرازي جرد خوت ترشكيا ربام برد وينز ما داي ما غني فشتاك بونش رشوت كنز فلا اگشتن كدم بلا هوس كات سون نكنم من هير كيت خي زور زشتم هوس شلگوي ماغو سگيدر رشوت نخشتاك وس شلگوي ماغو واللوج كيشي شاي اما ين يخورش خبرته كمان فكنا هاخم شلگوي ماغ فتساج دروي جغم اما يترودوي فرشتيش ارمشتر يورنق أربعة ديرون تياتر ما أما أبونون يرون تياتر لقات كنا. روزا ودير مدة مجرد بافرشنو ديش دماده كوي كشكوت تايود سبينون تخشون شقوم بدا شتيكي خرافرتوتا خرافرتا يجدن صورة خرافرت بينون تخشان تاير ما مادم ما فدو دشت كوش جتا كالخوجة كشتوي ما فد كتر خشت رايدت تا هافتا آسدي خشت ما اما فونزاج وهم فاسي خشت اما شرقاش يرباسدي وفقا ويتا أرخايتا من سانيتاروم بويزد ما ماتا ودشتم سبارش والونا خشت راجما مدوخوي ما ميفشمر أشتا خشت فشت كشاي سغدن كشاي سغدنت يافتا ما كشتوي توخي كوتوي خاشتوي نا شابون كدو دي هافتا ما نخزاري نيسوال باجادي ومنا منا نيمس عام كودشتي مدوردن كوخشتوي واتزغن نخزار داري هافتا نبرخي كدرتا جنسارت فكوتوي ورتا بيمكاي باردنا لاشتوي اما دامي ومخيش طرف شمر خاشميل يرس باخور تايكوي ماما وكشت كودي بابا خشتي مس باخور تايكوي سن كنودي ودامي وخاشميل هو سبارده لاوشتا كوتا قايل اما هيو خورتوي ونماد من فدار خايتوي شابون كودي افتا نيبت ترفيشتم والدر شكولات سبارايدر يولدر كشتوي صباح رت ما خوي مشدشتا مجنجتون زوجقة ونيكوتا نمشدشتا ماما ود ما يرون تياتر ورتا ارتقى موسيقالون تياتر كم ومديش اما زي وتيرتشبل اما زي زاريفة وديش شيراغ ريجيسور ودشتا صالدر لابو ماتشجي بير قشتوي اما نم قشتوي مثل كاشتا هيود وده يكنش كاشتن ليرمانتاوي امزافغا او يروناو ورشاغاو در يروناو تا ماماغاش كفاتيمه شكوتشاك فاتيمه монолога вацага يا монолог كاشتن فاتيمه كتر فتزاك توراستن افتما ارتقاغما دقاغو دامنا قو مارباسو ارتقاغما الشوزشتوت اما واتساغان هير مزاومت تدر شجر دما تنغنفس دشتما ما كات قدكنش يرون تياتر كشتا منا فتزاك ستودي ما تشيشدي دلا مشكويا شيما ريجيسور ماركова در اشتي ود ليتвиненко مارина антоновна در يساش чирварта وترهدوني ماركова در زاريفة در اما خشتامن باكوتا ليتвиненко مارина антоновна ارباخاشتام باكاشتي ماما ارباخاشتا هوسرشتا فونس شوم هوسرشتا اشتي من هخم قتل دوخي هخم صدر أنا آخر أما من نفتجر دخي سندام كابلو كل توفلي تبالخة مشكو مساوم بالختون ود بالختوي من ينخاشي مشكو ماست ينخاشي مشكو من عربشتوي دشادي ماجي أما وسدشي ماخ دويا باشكات ورجمك أما أج باجادشتم ما خراب جرشتوي ينتا
فشتمراج Ирмачи уди башкат уржмак штей мачи уди وی فشتما بیکوجارت ناتلا چیو ارزیتی کشترخو و ارزیتا و میراج موم استودی نخور کتا و دونت ارزیتا تنکورش فدنو وقتا شتی وس استودی آدم یوبلدر اما محمدر یاخم فلمن سشتنگاش در توی Зархат Розайма махфештам ю школа. Щукинен ол школа. Ама машкой кушештам. Вот махан не школа чифаси. Удонан сама дорогашка вахштрудышта. Шаю удиш роза. Штайма шхагдар ефтам. Уй фарн каусарди штабештан кау. Яма тарфаламан штамал дайдар ясардым бал мурачима. Магур шагот خورجادی ما بودیش. اما یوار خمرت کودم افتیو عبادشتم آنخشتی کودم تئاتر تنگارغزرتم یا فیلم کودزانیش. اما یکات خودی کنش منا بتساعد با دیرکتری کشورتوی. ود ماگر تنگار خیلی سام شواروی دیرکتری تنگ سفند دیش. وتن جورشاک کورس امبردنر کوتا شویتون سادیش آدمان ارتیست کودیوی ورشاک трагедион Анна Алексеевна Арочка. Арочка студент танаждар урыжмагдар тыңбир кармуд зинадзу манамам ахфтыма бираваршта ама розочка инуттанармаштар что евафта жахта у меня только розочка получить звание первое российская ома ма кудунышафта бундерманис Театр апаты шайрагдер тху актер. Шурат куд бамбара. Ями туния садуджа сарагу. Уй куд балвр чахуркана. Ума я рашгау я харшкат дзинат. Ахурф аштардам الشدة. دفت ساقرول قد كانش سدنودي. ما فتساقرول وديش أمن فتساقدر راتوي لوركي توغاي زاق چنزاق شبه چنز شورت ممنوي تاراتا سالقات ما يربيك ويا ورتا سرخات روزي فتساقخات театр феттон فتشاجم السديش ويديش пацахлир ватата би бошайрагрол سرخات روزا قابانت تامارا قانتيت ريتا قاجد شتي چجت وي مجردل تنكبادارتون ير خيشتر چج قاجد وي اشتو как چج وي نال قد كانن يا генерилия я таригана قاجديش وي فشت студент وفغا يفеттون итайлак пьеса Альдо Николай дочки матери Ирона уршагау хуйны Ирона хунди не ярагмат сарята Валерия Шеварта он дершайраг рола قاجديش медойты Светлана има مجرد عرفت نوقتا يرما مجرد عرفت يشورت راسين فيدرا مغاشكا ورد سبيكتاكل روخشانا شورتايا زنات باديناك زاريفا برتيات وترما студентуттан усы шуратта мажардай бажжадышты театр ма курбасыттан одма фыцагрол удиш ишакка пьесы варжун жарак роза каждиш на найрола мах харжаргон фашива дудыштам мама одейнерма юдазыг ясашт даран райдетта кант мама нафала фашиват машеппат мадар фала мама автакашсма мама волдай кулон сашт дарт каны макотта уйфаштамын хугаты геор бахашкотта шайрагрол ункталапуе бродяга Суренима каждышты сурен адвокат розата ябиноинаг. Ама оттер аж фцак ахсафта коттон. Ама мниу айвай мана кам хуждарузан, куд айв дарузан, кам текстима, кам шурат аражгая. Нику ману вахта, ма ергом манай нику аждахта. Кадиу махадагав шарма коттон ба фаршима оттер мамиу арбасы дишма мне бамбарен котта кут хождаруй удонан ватсаганма арагный усымини уджетан од кашайрол мункурат той чермены умнана каждиш от тарафта юнаг монолог дарнану вахта самайми мама бакуша самайми мама бахушкана وافغتاما بومبا جاينو ديمشقية
У мене ма уршак студії. Уршак студії фадан, ама уршак чижитима спектакль-то каждый невшема. Удона на Хошкангейна Гончаров, Маяковский театр. Ой, мафетта, ама хеолна лауди, хаси чижма каужага. Ама махурганак Варвара Алексеевна Ушакова чил. Ай взрде ахурганак годи. Мадам Розочка, я ду, хафта Гончаровы кауш. Ама бажая. Жден да акцент шрашт канзнан. Мажого не сохоже бажайзнан нахимс. Ирштунж бироваржен. Никума бон раштан барында тын хорждан барын. Юмай дуамай фылдарма бон нику яр. Ажу меу кушайсыттан поезда меу сахахтето кфетон. Юман сахшишгоно дейсен сону ди набажаттан. Набажаттан ама шиттан ардам. Шиттан ардам ама райдтон ирон театр ярхайн. Сарахат Роза ирон театра ну хиштер фалтартаим. Касы шаветон театралон школа. Мана губке хужанчиана корта яхам шолгоймаг. Яхам актриса. Гаган бира фалгонстема мабон набас ишканан фаланамараштаги чижонышканам фала ю фалгонса Бакуштам юма выуди Ричард Артыкак, каждый мада фалгонс. Ама ахам актрисау касы сенел шайн на жонам. Алка маусамини вагней, ал актер маусамини вагней. Кайдерты растинадл бира каукушен, саме уж растинад марсава. Фала розеян вацыган амхата школа чиу. Ама Станиславский байжет так текей хонан, содона ю роза. Ама растинад сенел сардыдар. Уманама я принциптыл як ухни кушишта. Я хамады могу. Ирон театр традиции-то театр заутан жангону дешта, каждый год дешта алсамайдар. Ама дешау мама удешта, оса традиции-то. Сатазуш зоя. Коннау дешта, сатазуш зоя. Сахатсакутай кайжанай ажирун театр макурбак ахсав куттон. Водежум с мана ирон аукт фажагунс арауга труппа жага хахам наргама арауга труппа жага хахам рбаевтон. Уманама умс актер тауди умс херз касафандидар курайштайш касафтасына намайзнан фаласа касафандидар курайштайш оттар мана саджин захужануди. Шаал чидарса. Штай шакаразимаш. Шакаразима дарафта. Саштангаш. Каштар там тасавар саштангаш дида умагашка. Жагзнанар маду вагцал машина же. Ермадыка куштудиш кайтата Сергей дидинага макама. Ама мелоди рашгом каба. Раш артана афала ахкад каба. Ама вацыган хафта раз аргуны раз бас коттон мамам Елена Степановна Туменова хафта кашти штемана Роза Рауайма. Мас кадыш Елена Степановна юма куштаму со спектаклема. Мадам мамана да каба хафтарым бартка мам не басам тарм амеда фаштама межа хытыл маралаш палашка. Уйю. За кулисами. О, за кулисами маралаш палашка уман мечежи каныш. Уй фашта там нафта жага макашинка хафта уди Калмаржан ирон Калмаржан кола вот хафта мохчитур коттон Роза Салма адаймак мой нишкана вот макашин ус Калмаржан да охчитал мадар кани дашарылныкка канатая шиш антондар وما ويجا مقاعد ما ويمسد نماد نماد أما ما دار دا أرمشترش القويمات أرمشتر يوانتل ودر مشتر أشوي تنباق قد كنتونو دير نجتون Девчак, катарно, сабырдыра сайлак сарт, раджи, я ном Ривкат, дылыгай кадамдыра кышта, али хадыгалых нажонын, нырвалама валажы кашта фажын. Кашмама хайфалых генер жыром, зыбон ямалы картамыр хашта, жағын налагма банқалма кашад, ман сағартима мисқыптаги жақтым. Жахтун мадам манахшини машушан хашиш. Синжа. Абомол манев дала андархат. Хош арбицнан.
Иннахам та цалката майрбек. Цейхита майрбек. Салма хус адуа адаймаджи Ирон театр удышты. Удмаш куштqag никоттан. Актерын яқшматафтавай яшаршишым мадер нафевдал рольта арахай. Мамада хуй фаршмақавтан удидаван ишкой хафта. Удиш. Шардгон ижери ужна фиттун. Уманама кана репетиции. На кана Ирон театр уттан архайтам каната ишкоқауты. Ишкоқауты. Юхат хафта шардгон ижар камдар дугур дагай дугур гомр дагай камдар удиштамна маттамра каштан махан юер залы чибад удунан хисан басаван и махан та фарширдагай хисан аматтамра каштан ама армаш каштан маяхам рашугдар води ахам зоя штала те афта сахартакалтой мне абону хжане афта масаштитлвай Ахам сидар. Мажон манадиша гадаймак херхафтеу адаймак шардгони жарна фетта. Уманама азухтар салма куштамидак. О куштамидак. Ирон сцены архайджитан шашайрагнышан каттеритеруд адаман лакатканан. Шфалдыштадон кушта вартоев цаг бенаты. Хибинон тесарцаю фирох ахаму срахаты розадар. Куди шаджи бахшон ражен ди ما بینون تسارتر کد آخرش تا کاری کروم نفدل تیوی آفت جاختوی نلگوی ما کنه برجا ودوی بینون تنوفجر شلگوی ما کنه برجا ودوی تاو أنا قناعة مخات تنفجر ومن ما قوملا دت شلگوی ماگ ومن ما غداول آخر كان شلگوی ماگ اشتايملوت شخشتي كم در فنزاياج وسدو عدي ماجي در كنالو دشته ويفشت زاريفة سدر سبرشتاق آكشتا أما من ويجا راشجان قوتن ديشاج كشت بالا باركوتا صبر فيدرا مغاشكا راسين فيدرا مغاشكا روخشانا أما بتسجن ما كشتتي يوم يفلدرني كي وارشتون زاريفو طرف تجاختا روزا у нас не раскрытая актриса рольта арахай دوسفن دايدا قاجن عبونو بيرس درتنا قاجتن وي بالورد دودن خاش مغشكا من فنددي تراجيكون اخامي اشترولتا يولدر تراجيدي دنا جونن نانفيتون ومنما دن نودي وتسجنما نودي خشبة فاشترى ودون رايش ويش اشتمكتش بس اشتروا ناخذ شنطة وافشناي ويفاشتتا خورو مالو اشتروا والله بشواز حنوت تعشي فورا خامشار كركو يا يتصور شواريد الكوع أتشنع أخوك كنت بقى كان دايما اشتغلت شهور فردن كفت خفاك ويفشتتا شهورتا فشهورتا قرشتاخش اشتغلت شغل زاوية شغل كان شغل سكر أما شغل وش تني مدرسة بندتك وأنا خشبت السوسو أشتي أما فشتر باخش أما بافنك قاعدني كنت كشتر أفت بيرينا جونن فلا يمنا سرشتك جونن أما سواكش تامم يوسرش سينات سنيل كنت خشمة مجاش كي سردري أفت خش مين كم در سنيل ونصون ويقاجن سرد وتسجن جن سرد وتسجن رش سينادي ما سرد جن سرانو فلا ينا سنيل جاي قد كارنيوس وفالجونز قاعدن سبيكتاكل راجين القاش دشتم فلاود تنتخشن شلگوی ماگ ریچارد تخشندر چیو یاخم شلگوی ماگ كفي قشتون والت جيبي ريتشارد وروي فيتون وقتانغا بتياتر ريتشارد ارتقاق اما زمجر دما تنگ فاسدي مارغاريتا يشورت
Мажан мамын сыбаж жады юду вартажыма йоюаттар. Андержма саргасарам бонт нику ракуртон роль. Нику бастан режиссер мамна хоя режага. Осы кушт. Ама ен мелшам балтам фандагал майн афта жаган. Мана мажаган афта май афта. Ман фанды Маргарита ман кратти шуй. Хақуд куттасыдар там афта жаган. На роза уи аргону даван. Мажаган саману уи режиссер саштангаш магашка уиттама. О мажаган сайхурс. Нейманей. Маст мани свал жахтам штеводу и фашта авторавадымам герцогинярата. Дахы хождарырдам ажай фем баран. Ама уай тахтар махиваладар фажины масаштангашылдар. На уя в Жармению, на аргом жерда кайда. Уй Саша. Умам аргом жерда данамас зрамблтон вовгадар. Водама кажны хаштам куш. Миледи, иш мадазин тетатугай. Дава унаваршан каржвай зафтам кушам. Ваттардын Сашахсына. Узына наш корма. Фамын дартанысына наш масыр. Намавдалы сабардар зубмат. Давдалы. Мадавдалы сусава вдишан. Аштамажын дима. Дауматах куртуд. Kur'an tıştan. Nadın fen son darmat. Турнина Kur'an tışta. Надын парышта маманан. Марух штуне. Жандонарт ферштад. Даваргая фаткижа марта коттунаш. Шабалоны утта. Таргако пхиван. Пашпершутта. Жнатама тыжмак. Лапуя на латкайна ханарсав. Куралакта. Откат бондак. Фалыфт. Ахатыр тук захинама анадин. Нафеш мабут фалман. Фалахат футганак. Ташактар вайе. Квайе шабарот. Арнаш мамын ювашым. Кадзитун дима. Ах, сазгон зейна твой! Разрахсın. Bu içi jorudayım. Ana bana yok. Afona kuhur. Oladın katma ondu aftaşın. Vattataşın ajnal kanın. Ali! Nohayut paraman dedindir. Arlav! Arlav mamam kuş! Lan banak! Karışmayı saftam. Bir yerde kavuştum. Rağımmadın sözcüğünü hattırmıştı. Eştey manay. Şari var dozuna. Жай. Kana Хосауэр кързандау мана узна валахиш зау канатанным малзынан мамашты важаяш модел Николам балзынан никад яумагашка паштагма айш массафы таралғышт хашта бадыры вазражына доходықтай важалдыр макыфт хатцали Дяшнак товарищ Эдуарды Шабиты Анахин худ гаута Дафт гултан Агаронновш Агдаттан Архашанцын Улахиш Ама амонд Архашанцын Улахиш Ama amont. 20 штук. На голтуджи мало. Агадутта. Агады март. Никан. Да. 20 штук. На голтуджи мало.
Schmach, we Pater Aivade, Uidenjahai, the Binoinag, Inacham, the Tiu, Vivo, Komolakate, Bibo, Murat, Komolakate, Kurdiatchano, Kurdiatchano, Bimbo, Udwa Kashtarta, Nichiba, Fajmetawa. كنا جون قدرنا باكوتوني أفتماي نكشترتشك سوينا ودي ود ما يجنا باجتون ومن ما أج يرمخي جردرش تيزويا ما من ما تياتر ما تك داسدش تهير دخور جونش ونا شيء عالتي دري ونا ورتمامني وقصد أنت بولاد جاختا روخشا قد ويدر روزا وصوت خير هفته سمنو دخابات فستي أكتورون دشنياد ويفشت رجسور دشنياد أما يركوش يخي ما يش يوس أكتورون دشنياد أما رجسور خبر كنه آمني هفت أما فشارنت بوستن كجون نفتمي هفت أما يوم كوش يخي ما شكولا تياترالون شكولا من در ما خونه وردم راسم من نخش كنز نرزنو وده كوشاي مدو داير ما كنت جاختاي انا يرشتو مبوندا بومبا وزنو وتسجن زوي نجون نصالما ما قختل سوون ودمن Роза, има ма бакштон Чермен спектаклем, плита Гриша Ласмыш, ама хеомдар кудиш шаджи хиул хаска, ама кудиш шаджи мад уди Черменан, уманма қайтар, яхам қайтар, Чермені хужан қайтар. Шқомыл коттай дармаштар яхам шылгоймак. Ама шаянней, усы ахам шуратта қажанней. Удон сарды, хеусы мини уджитадам кунава сарды важдан зинад. Хиул хас сон зинад. Уды қару, удонан ақажын жынтайу. База. Мабурайман шарышкы махур. Сон, ама вода хырхима важал кахан бах. Я уймадан, вода идар апчын дарузан гатси. Саугава, мабаха мафарун намык. Ирон сцены والدايما اندران ميمس كشتشكوتا يوما راديو ففشتاي رازرت امزبغتا وما يولداي ما شقركن كما كشتاي جاغا يوس ما بيررتنا كشتور لاشتن كجغون وات فلا университета куштон театралон факультете Мурат канало ди одуй фашта адамон театрардон чиште одон мама Мурат сынкуди ражамон Мурат сынкуди ражамон гома сафта бафанд ди самай ебаште ажон Омажон хорш шраждан саун райдеттон маман салма ганануди зоя салма малаштой мамашине урдам дар фашта мадар Штей вот автос хард куттар тарава ди ама эну вахтун наластан. Барахты нахадяй шураттар шарыштай юсавардар равдашты. Дражива цыган я хазары суркандан хёй. Мавы ана нахашути. Ана нахаши. Мавуттар я шурат я кшмат да хожал варагу. Юнаг нахашкунашкана роза сценой. Уоттар и так был вардравдише фалгонцы миттуни. Умана вдишану и раштона качен даршил гоймакта ю барахта надяй шурат кутшарашта уй. Камерой целан амапараша. Автоумалзуди автомарашт култлдон ладаршти. Саштарагнан шушагейси дарпшул харраратта. Култазивн шарфтон. Майой параша маналламарштон. Усукушт автарах канун куди автама мармташ донда палташты. Магубани укушкил куттон. Вот кашматай бнедон. Камерама утзаф барсволдав нахатца котта. Артамай фаштамам фазртташ лешт канак. Фарштой май вахшав гатте. Махил курмышта тавша хурштам таланже.
ما ينادن جرسراغ باغتي كم شغدون كشميدا كوتو يدي وشرجون كتر فسي ما وادي ما قرشت مزوابتت تنقوم درنالودي أجن ما دوتن فدراك نقل أما ما قد تاقف جرشتوي خيباري والما أبلخشتكم أبكم ما إن برنون كوشتي قد تكتفيو كوتوي أخشف قلنا أخشتون أرمبرت كوتوي باكاشتشتي كاينة سميس جلن كانن سودت ويراجما ماك أخشتون إرا كوتوي شليشت كانن كاميرايما من إيرشتون جندقون في الشق تيديت جيورجي أما كنت عادي ما قافت ما يخيسان بالنا وديش كنت في الشق أفتدر فلا ما فشتا بيسة تدر ما هو سبيسة يو شماخ شورتات إيرون سцены варгатаеш кута شابانتا تاميرلان أو واسامونغا سيرق أمغوتون ما يوم شارشتاي تنخوش شورت يوسف كشت منان تنغ وارجون كشت ويدر ومانا ما أجتن جردياغاي جرد بناي سدري ترما بونو دي يرمنا ودو هوي ما فشتاك كشتو أفتجغنيش وس أرمكتاو دي أبون ساردل جبتيو نغاي باجاد يا فرتيما شلقوي ماك أما يورشتاق أرفشتا فشتاق يفرتم أرسوت ماجغا أما ويافتن قلدي ما ويتخير سدشتي ودونتا أرسدشتي شجخ ديخ كانما شدور جنجخ ديخ كانما وديش بيرا خجناتا خزار درسني كي قدي ما درسني كي قدي أفتجغانيش مولك رمشتر أما سألتي در أرخيتا سمي خوس جخ قبل ويفوا أما كديش شاجة خورج راوادي ومن أما صفندك كناي وترخور جادي ماج شورت أفجروف جاية سارد سنجنا راجنو ويتايا هفته دي شاجة شكوت تايوس شورت سبيكتاكل كارون كرازدي أما كجاختا أج منسخ ساتا شبايدا كانونوس دورجن جخي هيوسخ سايا دام أج كنزنان شكولا أما ز لابوتا ما تجتارم برد كنزنان أما باقومل كنزنان نوغ فلتر تشيشوا إيرونادا من شغدق فلتر مسوات وخي فندق مش ستكو بالدا أنا ما خاطركم والله أنا سوقني служба Граждане, мама шишгун кафала. Давайте на хибар нечто. Асаут! Уманама! Хураш кашма! Мабодна бауза носа, что там ком макашин! Уиршин усанный яраганжан! Асаут! Лактызор вебгал! أج وارجن أوانك جنادم أوانك من جن شاخات كولرن سوي كناي أما دا جنزينا يوجد صليخي متشيرايشة خمادم فقو ما منم بيرا نيشت ودون بيرا نودشت شفل دراسة دشت نالشت فلا يرتا وتسجن وفارن بيرا فلا ما تجت روزي ما بيرا سما وارجن ومن ما تياتر هاخم كشتواتو كم درز خينزينات درقو كم درز كوش باو درقو ومن ما اكتور كشت كان دي خيسي اراشغنو ايوادون راجامونا گي ريجيسور تي دالوارشي وسكوشتي اما كد وجدان خيول خسكا أما إيرون زينات خشكية فسارديش عسى كشتوات روزا خشة إيرون شلقوي ما جشورت وميرا شوكتر سينانيش خشة يرجغم باشي فندون نانا يقاجديش مرتا قدر ما مساش لوايا ودري دارا أرغونتن أما يكراس ديش أما نانا منم كوزرتا ودوسة فالمن خاش كوتا
Ама я адема гжарда кутарбая диш. Фарваржун зина дей каразима. Штай дартар солай чензах шавдар бира ролда каждыштам юма. Ю спектакльдар ер фаштагна мудиш чермена юма каждыштам. Штай Ричард Третий тайн мудиш. Штар роль. А роза чиуману ябону комедий дар кажа, драма кажандар, ама трагедия дар кажам. Кажан ержагам шуант каж беги мама горушагот. Юма гаси каждышты усы жары кадмай кудыканш юма кужардышты усы. Се фалман тентайты жардышты, се фалман варшты, се рашуд ахурнтай равдышты, шакаразима шаваржон зинад усы шурата. Мах салда шурат има шарштам. Бантонар гонку, танод удиш Артахой Чехова. Розе от автосинема адем каштыштам. От танграшуд удиш. Танграшуд, танкурдячин. Удиш ярдару, курдячин дару, рашухтару. Рашт кужагун на вот гиур фаштагма, манахир я асадражма, куттар фафалмани. Я хиул фафашмон кутакайдам. Фафалмани, ама жахта розен қалдан мадамда авахтонаж. Ю фарштадам да авахтон. Ама фалау каждый хазар. Ама маю райшта убан мейн ганан науди. Актриса я кукава одай райшсан. Одай райшсан, ама кушу ода сганани. Ани Артахой дармам. Артахой нахима кунарвыштой усраштаг. وفارن بینو فلا شوالونی موتن اما نخیما نروشتا من قلم کاش دی سالم راستن آدم. خورش کشتن ودیش ارتخوی اش قد کنن خورجی قد کن نوجمای فشکدر کتون رادیو ما. افجون جبونت романтика баллицта авжарен коттой ирон артиста Чехова пьеса магашка аварт спектакль Артахой. Амдерта розейшкон шурат ражент и тагарахчынай. Арбай кушма мадар. Жағындың күтқалар. Күтқоқатты манхашишты да вот. Фасу мойма баронма. Ардың каныш. Рашта машықтық жардадай магу. Мойма фасауын суаржон зинады оқылна. Армаштар шахаш бахашт канымма. Мане жафта хатын. Ама макура қайт. Вот камадарита расауин. Чифанды дарвадасауин армаштар халдадай магмауат. Жаронт мадарасауин. Ерха хам шуратты. Дажырдая кунараттай, иштахай, кунейн бахай канай. Куная дахи вала хафта, ана каная кунабам барай. Вад вартазалы чибады. Удум махатса дарнаузани. Ама юхат сайтха ежаган миргонай цехита майрбек шаварта Лиханов возмездие. Ама закажеттан бабушкой шураты. Ама уман я внук на порхи камдар фандагал. На? Ама ю адам яфта на шабрышты монолог зурге. Ама юхат авто кудыкан смажан саман шабрышты схабару. Немає житон, вису саміні обу сцени уи. Ама ю вот ус ижарте алых шавдар режиссер спектаклен умясаш тарта, ама ю райшоме нахашкута суавар кудасы ди спектаклой. Ама сцены крастан Майрбек Борисович, но я бамбар, что он саможего нафтана кушашта, адам сахабару, воймам бамбаренка. Ама бахутир, куд уважави бахутир, куд конечно, маднафта роза. Хумейжнард, бахуд дамайка, хумейжнардар актеран ниси. Умана мазал кудба, накушой вот цадрайштай васары. Ама уйву апатейжнардар минивак, адай маган. Hier чермины дар хафта мана кам фешафе, ама кам арбаса уом саш сашигдар зуди алсидар зуди. Женика има барзанан роза не яраджи шура кокаже
ودمس سشتنگاش وی اج نیک فیروخ کنزنن شابانت تامرلان چرمن کوارتا ود بیتارت الکساندر چرمن روزانا نایرول وی یقبولو کد تخشتیش و مس انکارنت افجردیش وی ود کد پسیخологون актриса ورشак классикой фашаринак классикой мана застольный период кайхонын сулди кушин курайдет там вот Розе ламбнагдар мамагашка фарштата ничила варта режиссер мадар яхимадар артистам дар шанчехкай кахсавкай шура травжарн нартака фашиват мамагашка автонал кушинс Роза hier яхам шурат тфашта кюакажта водюжарда зафнафада дахивл не карта юс жинзинат كيجغني قوادي ما كباخرس كناي دخيسي بيرس درتنا ودوي فشتا قتل يو ساشتر رشتك فقوشت دخي ما قدر سواي فشتا ما afta ويا afta ما ينرجي تشي ودي واتسكن ما تخ ما جردي تخ ما ميدكس تخودي وي من فاكوتا ما ويتخيدن جاختون واتسكن ما سدرتا باجد كنيش خرس كوتون وي Юма дуахат розаим ю спектакль на каждыштам, ажнивиса штам кубакаштан, куд актриса, куд шелгойма, куда даймаг, от анабынса штата, ходы язак са штата, манан автомейн сондар кажануд. Чижону умандар мамакашке жандару дайт, ятан сондару дайт, фала манан куд партнер сценейл авто тынгын сонвай розаима кажан. Фандит мама самайма спектакль-то юма расаума юма дуа шура тамашаражам. Фцаждарм розаим мажардажага ананиш зинаду манама ананиш зинадай хождарнисиш курдятай хайджину хсау фарс амама фанды самай ятахма якаруиш роза амама кудгананиш афта фылдарна фаршма кудва махта أخوشكنا كدوام سنة كد بارتنيرتا أفتم. خمدا قادي ماجي يغاو قيامة رافجيشن أنصوم نو يوم دو وخات بيسي شورت تمنتنيش كالتو روزي فرس أدبتا يودشت أفداي شيراك فالقون سي فلدر تياتر در كد خيشتر فلتر أفتا ساشتوار جون عدي ماغو ساشتوار جون كشتر تم كيجغني قوادي ماج ففند سبيكتاكل كفينو ودن يقود جغا عرخنا فجغ يقود يخيمي دقي دار فليك فجغ ودي جون وجرديا خور جغا أبي فجر جغا وي وجرديا سبيكتاكل أوفد فاشتاق مو مرشتراس دي سبيكتاكل فاسي أفتي مرشتراس دي مجاختا خوش فوقون شارشتاي جاكا بيرنا مناري خيشترتا نا أفتا كنك كنم أما زتشي يودون دنيشي عرفين خاشكو فجاغ واتن كي جاغاني قاون سونو ريجيسيور دا اكتور دا شرغلوك دا والداي نو خيشتر دن خورش نخشتا كو جاغا عرفياك نخشتا واتن كي جاغاني قاون سون دارو يوسف التر مخاو كدون بيرنا زورنس فلا شابر زينادي شواجدان زينادي بيرا ساولدرت زورنس ما آخما دي ماغان يا نخاشتر ما يقود در واجق جنوبيه تنگ دفقو سميدني جاغا партнер تنگ أخشاقو السنة تنگ أخشاقو مدنان صندر كي ما يودي كوشن ورجمك أزو اختار ما بارس اليوم دي خورم تو رجمك ميرغونا يفشتما ويفشتا توليك زيواتي أنا تولي ويفشتا منا كندختك أولا ويدار partner تنگ خورج partner توليك غلاوتي أنا توليك غلاوتي تنگ خورج partner تودشت ودون هيرج شلانتك أوشتاي كوي كنش كنون أبون ودمن تنگ جنوزاني اشتاي بيرختك أوشتا هيرشوس دوا آداي ماجي شلامتك أولاي ما أرخنيم بلتان راشتن كجبونات قد نخاشنا جغزنا نوارجن قد نخاش فلمنا دوك أوشتاي كمشتي ومشش غرين تالات شوازنت أما ودون
Яхам раштагиу наудиш, а мадам Марбасла ходуной мачи традиции там гашкажаганаш. Мадам Марбасла, а мадам Мажага розамнама хафта акан. Розамнама хафта бак. Мана яви тахаср. Саштуаржон. Жардабнай. Штей баллат бирта даряфтауди. На садик швонкта ю, на театральном садик швонкта ю. А мы мафтук базу жанроза дехушна каужага. Вот на никума жахта. Пандаре куна вдала. Вот тар бас да это седаритер кава ой бакана. Я хам шелгой магу, а хам актрисова Сархата Роза. Мажарден сежага. Мажарден жага самай ноджа баржан там шхижа умана маябону а май фулдарол такуда той хсаужат. Что мама гашка автакаш майн вараши номер куратикой вот хоржвайт. Что яса звонит а фон куда тикой вот бантон хоржвайт. Мама мяхам курдиатиш угарну мяхам фадат васиш вот куда садишь но май мам курдиатиш макадгана ниш вот розенуса ном ратан кава. Жонын йохам хабар, ama aktörün jenardır ve scenel savardır binat. Yom yahifen karı hoşdar. Yerde onun dişi aham binat. Yron scenel. Yron scenel saldır duva artabnatiyiş nıhaşapındır kasayna kuşu. Спектакль. Мизансцена. Вот мизансцена конду, ама да фанда, вот тарьем, yorдам крахавай, вот омзина. Шланты кошта чил. Уй касфанды бинаты терклаудает. Юттар янахаш шван карома, залы карома. Кошти. Орта фаштаг ранг майо. Кошти меню хаттафтажон. Хусаут хай кошта савар шушак зинат там его имажах. Қалаш меню гахаму. А мадам даже хай смыртасау. Йодон арвит. Кумал гусама дар фаласа арвит. Ой, я каду ди ватсакан. Я мини вагуди ахта. Дишаджи шуратта факотта Роза, дишаджи шуратта. Мана жагам спектакль Ануш Масардагаш пьеса фштар Розов. Махеуса пьеса и акажди ногайта ахам шурат шарашта. Яхи баварженкана с куштл бакуш умваи удварн умвае варжон зинат, умвае арфкоды. У нас профессия такая у режиссеров, что мы встречаемся и работаем со многими актерами. Я хочу сказать, что таких актрис я не видел и не вижу в театрах. Я в Осетинском театре ставил спектакль по пьесе Виктора Розова «Вечно живые». Это знаменитая пьеса о Великой Отечественной войне. Меня вот в процессе репетиций просто поразила требовательность прежде всего к себе. Очень сложная роль. Очень сложная пьеса. Она репетирует полностью, погружается в предлагаемые обстоятельства. Роль, все, что там происходит, пропускать через себя. Мы, которые присутствуем на репетиции, сидим, и после комок в горле. Настолько это здорово. И, конечно, я начинаю что-то говорить, и я, конечно, начинаю хвалить. И тут она резко перебивает и говорит: не надо меня хвалить, давайте лучше работать. Помимо того, что она замечательная, превосходная актриса, она еще очень хороший человек. Иногда звоним друг другу, разговариваем друг с другом, общаемся. Роза Бароновна, я вас очень ценю, безмерно уважаю. И у меня есть мечта, чтобы звезды сложились так,
чтобы мы с вами еще поработали. Театр тыңбир артиста, иш ол дайдарта актрисата, фала мамма куткашы розениш яхи армзов. Айвай фашкули сатей кашай, залы кашай роза каттариктар хисанкана. Уи зурагу штыркурдиат хисаукаюл. Ев шарм зинад, я вождан зинад, я ирон зинад. Мамагашка ирон театра штефажминак. Куд актриса авто манан куд каштар иш бар усы айвады шуады, он эйсидарта ишин. Манан уйтын кахшчагу. Савар роль қуама ақаждайш, сама баллытта. Баллыттан Медеяма, баллыттан Екатеринама. Катеринама грозая? О, Саухай. да, о. Баллыттан фала масурты уафарда гышты, усы кышты. Мою фаршты. Ойдым махабарта. Дасарды иштаву фашмон каныш. Фашмон канын ярдам кайшыттан йовал. О, вау. О, дейрім ма кай фазыртай? Фазыртуну фала чижуны махисан номдар шкоттайн, шываллаттан дар чижунын сондар удайт. Памбарштай. Йол армаштар фала театры фандагыл кайнала уттан, ул нику фашмон канзнан. Ер мажардама масади медицина. Фала хасы театр хабарыл күнінла удайн. Медицина и кушт. Нхашай театрда он сабанат ахшада сарда. Шайрак банату мана махурух шагвад швалаттам мани уикашти аж тынгара хуттан куштон halbundaри куштон надне жахтон салмал фанзаяс шахашт штей салма хосидуа режиссеры агашу дештевад ма halbundar куштон دما دفد دوفيتو سцены ريفتا ويمادا нику шедешт тынгражы наудешт фандица самай медицинон хайл вула сдайн ишт больница миш удиш амама хердери больниц адай магма хертака хасижен раштака хасижен варсавар больниц қуамава армаштар я хиватта я ахшчакта хусау ажагонт забахонт урдгай дартарта манасажагинаг мадан зоя вижонаш абон тынгжанва варыштам автидирштон нафала агаш варашидар хемайны нюна хусау кахам амундраттад маманан се агажаглап бута асди хардгай хёдон фаштама агаш хазар шарагашай жардарух шай фаштама шахазарто кутчамбало юна хусаусын юсы арфараканат ражадан дема Адаймаджи с айвадна нуига якудыта амайын иен каранта суасмышна арыкалкана уй и парду адама сардай ама сыя шуратты сыя сарды сырхаты роза амзуканы адам ама сардима